A bandeira amarela que estes días ondea na praia sonense das Furnas non ten que ver coa forte ondada nin coas condicións do mar. Débese á presenza de carabelas portuguesas que ao longo desta semana recalaron neste areal, chegando a picar a unha nena de 7 anos que tivo que ser trasladada ao hospital. Las 6:15 más o menos, o sea, encontramos una carabela portuguesa que le picó a una niña de 7 años. Vino aquí bastante asustada, tenía así las manos bastante rojas, vino con los padres y sí, estaba bastante asustada y con bastante dolor. Llamé al 112, me dijeron que las ambulancias estaban bastante ocupadas y que era mejor que si los padres la pudieran trasladar al hospital, que ya era mejor, que así tardaba menos. Y así fue, llevaron los padres. Non se trata de medusas, senón de colonias de organismos mariños que adoitan buscar augas máis cálidas, pero que nos últimos anos están a ser máis frecuentes nas costas galegas. La primera que encontramos fue el lunes, encontramos una y después ayer encontramos dos, una justo en la punta de la playa, en la esquina de todo, me imagino que sería arrastrada por las olas, y después pues fue la picadura esa, al 6:15 más o menos, fue cuando encontramos, aquí enfrente justo. A súa picadura, moi dolorosa, pode ter efectos graves, chegando mesmo a ser potencialmente mortal. Ante un contacto con estes animais é importante acudir ao posto de socorrismo para practicar os primeiros auxilios e aliviar a dor antes do traslado a un centro médico. Que lo único que podemos hacer nosotros es pedir agua caliente en algún lado, que dicen que calma bastante el dolor, y después pues un traslado rápido, me imagino, para el hospital para que lo traten cuanto antes. No caso de atoparse cun exemplar, é obrigatorio comunicarllo ao servizo de socorrismo para proceder á súa retirada e decretar a prohibición do baño na zona.